Hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic naaiv orqc. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi meih aengx haiz nzung daauh dangh nyei hnamv nor, maaih deix mienh muoz-doic hnamv daaih gorngv, Aeqv, liuz zanc aah, wuov nzunc meih gorngv daauh dangh nyei hnamv se benx nqa'haav laai wuov hnoi wuov nzunc aqv. Zeiz nyei, yie duqv hnangv nor gorngv. Mv baac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih aengx maaih dauh fin-saeng orqc, ninh yaac gorngv taux daauh dangh nyei hnamv naaiv orqc. Nor gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx maaih qangx duqv haiz taux naaiv daauh dangh nyei hnamv nyei jauv. Dongh wuov jiex daaih wuov mienh muoz-doic meih mbuo piatv maiv duqv muangx nor, ih zanc nor mbuo maaih an jienv wuov Facebook wuov, oix mbuo haih mingh lorz muangx. Nor mbuo muangx mbu'ziex nzunc yaac duqv aqv, yaac maaih an YouTube nor, oix mbuo muangx mbu'ziex nzunc muangx duqv nor, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv orqc nor maaih i dauh mienh ninh mbuo gorngv waac orqc, maaih dauh gorngv, Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo zuqc gan nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Nor maaih dauh ziouc gorngv, Gan nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz se maaih haaix nyungc a'leiz camv gorn hnangv haaix nor gan? Nor da'yietv wuov dauh aengx gorngv, Gan nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz se gan nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz nor maah! Zien nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei leiz camv gorx yiem naaiv Ging-Sou naaiv orqc nor, mbuo doqc nor gengh camv gorx mbuo se naaic hiuv duqv oix zuqc hnangv nor jiez gorn gan Ziouv nyei leiz. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu hiuv ndaangc mi'aqv. Gorngv mbuo mbu'ndongx gorx mbuo mv hiuv duqv oix hnangv nor zoux, oix hnangv nor jiez gorn gan Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv aqv nor, Ziouv Yesu nzutv zunv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz daaih maaih i nyungc hnangv mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo mv haih la'kuqv. Orqc, maaih ziex nzunc mbuo gorngv yie muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac la'kuqv mi'aqv, jangx mv duqv. Ziouv yaac hiuv nyei gorngv mbuo jangx mv duqv. Hnangv liuz zanc naaiv mv baac fih hnangv nyei, jangx mv haih duqv nzengc nyungc-nyungc. Nor hnangv naaiv Ziouv Yesu nzutv zunv daaih. Da'yietv wuov se, zeiz aqv, hnamv Ziouv. Orqc, hnangv nor hnamv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv. Nor da'nyeic ni, zeiz aqv, meih hiuv wuov orqc, liuz zanc zanc-zanc yiem naaiv gorngv mbuo yaac haiz fin-saeng gorngv nyei, orqc, se hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv nyei a'leiz orqc se hnamv maaih i nyungc, hnamv Ziouv yaac hnamv ganh dauh. Liuz nor hnangv naaic nor se maaih deix mienh muoz-doic gorngv, Hnamv Ziouv hnangv haaix nor hnamv? Yie zungv mangc mv buatc Ziouv naaiv hnangv haaix nor hnamv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor orqc, fin-saeng duqv gorngv taux aqv, daauh dangh nyei hnamv naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh. Nor orqc, ih hnoi longx haic nyei mbuo aengx oix duqv muangx naaiv fin-saeng gorngv naaiv orqc, daauh dangh nyei hnamv se yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang. Naaiv orqc, gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih koi daaih dangh caux jienv fin-saeng doqc oc. Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie, zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maaih tuix bou. Zien wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyauv borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv. Ih hnoi nyei hoc dauh orqc, mbuo nyei jauv-dauh louc mueiz, mbuo nyei jauv naaic maaih haaix nyungc? Mbuo nyei jauv naaic ih hnoi se maaih nduqc norm hnangv, daauh dangh nyei hnamv orqc. Daauh dangh nyei hnamv. Yiem seix zaangc naaiv mv norm sic naaiv, mv norm ปัญหา naaiv benx domh ปัญหา. Daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh meih hnamv mv baac nqa'haav mv hnamv naaic. Hnangv nor mbuo mangc mv deix Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'feix, da'hmz, da'luoqc lorqc. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Da'hmz, hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Maaih wuov joux waac ga'hlen wuov orqc. M'joux waac naaic seix nyei bun mbuo hnamv mangc gaax ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mbuo lomh nzoih tov Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi bieqc hnyouv naaiv orqc. Lungh zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo oix juangc jienv kauv hoqc meih nyei doz-leiz. Zien-zien yie ganh mv hiuv duqv gorngv naaiv zuqc gorngv haaix nyungc, mv baac Singx Lingh haih bun yie gorngv zien waac, maaih lamh longc nyei waac, bun mienh muoz-doic haiz mv deix waac naaiv se Ziouv nyei waac, mv zeiz zanc-zoih nyei waac. Tov ceng Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh yie mbuo hoqc naaiv oc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv se bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Mv baac E^fe^so jiu-baang ndortv i nyungc mbuo buatc gorngv taux hnamv, buatc ninh mbuo ndortv i diuc hnangv. Mbuo naaiv se gorngv mbuo ndortv i nyungc liuz nor, funx daaih longc jienv nyei, mbuo ndortv liuz nor, wuov deix naaic mv maaih longc jienv aqv. Da'yietv nyungc se hnamv Tin-Hungh. Yesu mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh zeiz hnangv, oix zuqc hnamv Yesu. Aeqv, yiem jiu-baang naaic yaac zuqc hnamv gorx hnamv youz, hnamv yietc zungv. Da'yietv norm hnamv mbuo mangc, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov norm hnamv, yiem da'feix wuov yiemc. Mbuo mangc gaax, daauh dangh meih hnamv naaic weic haaix nyungc aac? Daauh dangh meih hnamv Yesu naaic meih weic haaix nyungc hnamv Yesu aac? Mienh muoz, mbuo za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv naaiv. Maaih seix zaangc sienx Yesu nyei mienh hnamv Yesu weic oix duqv nyungc baav. Zeiz nyei aqv. Se gorngv haaix dauh hnamv Yesu weic oix duqv nyungc baav nor, ih hnoi se mv buatc hmien maah. Ninh duqv liuz nor ninh mv guen mv goux ni. Aeqv, yie mbuo hnamv Yesu naaic, yie mbuo mv zeiz gorngv oix duqv nyungc baav weic zuqc duqv longx jiu wuov nyungc naaic, lungh ndiev mienh mv duqv naaic yie mbuo duqv mi'aqv. Yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yiem tin-dorngh naaic, mv maaih haaix dauh saax duqv jiex. Mv baac yie mbuo baamh mienh naaic bieqc hnyouv dorngc mingh kungx oix duqv dongh yie mbuo oix wuov. Mingh jiu-baang naaic nziex lorz mangc gaax mangc cien auv cien sieqv. Mingh jiu-baang naaic hoqc cong-mengh mangc gaax hnangv nor zoux saeng-eix, gaax Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor tengx yie hnangv liuz, dih hnoi ninh hnamv cuotv za'eix daaih nor, ninh ziouc naaic maiv hnamv aqv, ninh guangc Tin-Hungh mi'aqv ni. Mbuo yietc zungv longx-longx hnamv oc. Mbuo mangc norm jiu-baang ninh mbuo nyei ndortv nyei hnamv fai mbuo qiemx zuqc nyei hnamv. Mbuo saauv naaiv buatc maaih liuz, mbuo biei nyungc nor oc. Yiem a'jang sou wuov mbuo zorqv cuotv daaih muonc daaih hnangv nor gorngv, mienh muoz longx-longx nyei caux jienv hnamv taux naaiv oc. Nengh nyei wuov eix wuov gorngv taux zinh ndaangc nyei hnamv, daauh dangh nyei hnamv, hnamv nyei ziangh hoc se zoux gong kouv haic yaac maaih noic diev. Mv joux waac sou se fiev bun E^fe^so jiu-baang mv baac mv zeiz kungx gorngv bun E^fe^so jiu-baang hnangv. Liemh mbuo Iu-Mienh gorngv taux daauh dangh meih hnamv yie nyei ziangh hoc benx haaix nyungc yaac duqv nyei, mv nyanc hnaangx weic meih yaac duqv nyei. Liuz mienh gorngv doqc yie yaac laengz diev. Mienh hnangv nor gorngv yie yaac baac yie daaih laengz hnamv nduqc nyungc hnangv, hnamv nduqc nyungc hnangv. Mbuo loz-hnoi mienh gorngv, gorngv taux sieqv dorn hlo saeng nyei hnamv, gorngv ninh oix mv dauh sieqv nor, ninh zoux ziex ziex nyungc weic mv dauh sieqv. Nyiex ga'naaiv ndongc haaix hniev yaac weic ninh hnamv, oix longc mv dauh sieqv. Diev duqv nyungc-nyungc gorngv mv zien aqv. Mv maaih qangx gorngv duqv gorngv diev duqv nyungc-nyungc aqv. Maaih noic diev, maaih noic diev jienv sienx. Mienh gorngv doqc yaac laengz diev jienv sienx. Maaih mienh zuqc laaix sienx Yesu zuqc hoic yaac laengz diev jienv sienx. Hnamv nyei ziangh hoc naaic maaih da'yietv norm dongh naaiv. Da'nyeic norm yiem mbiih se meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Dongh meih hnamv yie nyei ziangh hoc, haaix dauh zoux mv benx meih za'gengh mv a'hneiv yietc deix. Meih za'gengh qiex jiez haic ninh mbuo. Haaix dauh zoux mv benx meih gengh mv a'hneiv. Za'gengh ih hnoi ndortv hnamv daaih daaux nzuonx meih caux jienv a'hneiv. Mbuo mangc orqc, ih hnoi mbuo gengh benx la'nyauv sic aqv, mienh muoz. Gengh taux mbuo nyei nza'hmien aqv. Loz-hnoi naaic mbuo nyaangc mv njiec haaix dauh zoux mv benx nyei jauv. Maaih naaic sienx Yesu hnangv nor sienx. Haaix dauh gorngv taux Tin-Hungh jauv, sienx Yesu mienh mv baac gorngv haaix nor mbuo, ninh gorngv, meih naaic hnangv nor, meih naaic hnangv nor, sienx Yesu hnangv nor sienx, mingh cuotv leiz-baaix nor mv mingh cuotv. Mbuo haiz qiex jiez haic, haaix dauh mv zoux kuv sic, fai haaix dauh mv mingh gan longx Tin-Hungh, yie mbuo haiz mv deix waac wuov hnoi guen taux, mv baac ih hnoi yie mbuo mv guen mv goux, daaux nzuonx mingh caux jienv dongh mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, nyaangc duqv njiec nyei. Mienh dorng jienv meih zoux zuiz, meih corc nyaangc duqv njiec nyei, corc mingh caux jienv ninh njiec ni. Sic orqc, meih zuqc seix jiex dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz wuov deix. Wuov hnoi haaix dauh zunh jaav leiz, haaix dauh daaih gorngv Ging-Sou mv zuqc yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo mv a'hneiv ninh, yie mbuo yaac mv zipv ninh. Baulo gorngv yiem Ti^mo^tai ninh kungx gorngv, ih jaax hnoi maaih mv nyungc mienh cuotv daaih. Ih jaax hnoi maaih mv nyungc mienh cuotv daaih aqv. Meih yaac corc a'hneiv nyei. Loz-hnoi meih diev duqv nyei, loz-hnoi meih hnamv nyei. Ih hnoi meih ziang naaic bungx ndortv mv deix jauv. Ndih orqc, maaih noic diev, yaac weic yie ganh nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Meih duqv diev nyungc baav weic Yesu nyei fai? Maaih deix yiem lungh ndiev jangv haic, maaih deix gorngv, ih muonz fin-saeng mbuo natv duqv haav jiu-baang maaih zoux leiz-baaix, mv baac yie mingh liangx nzuonx daaih, mv gaengh duqv lungh hmuangx nyanc, yie lueic mv mingh aqv. Mbuo hnamv taux siev yietc nyungc naaic, za'gengh siev jienv liuz lungh hmuangx mv nyanc mingh zoux leiz-baaix. Yie gorngv naaiv nyungc zeiv hnangv oc, bun mienh muoz mbuo jangx taux siev duqv yietc nyungc, siev duqv yietc nyungc. Dongh wuov yie maaih naaiv nduqc norm hnangv, mv baac yie laengz bun meih aqv. Siev duqv nyei. Bun mbuo buatc naaiv oc, naaiv se fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. E^fe^so mbuo buatc daauh dangh ninh mbuo maaih hnamv nor, maaih gauh camv naaiv lorqc, mv baac mbuo buatc mbuoqc naaiv nyungc, siev duqv fai diev duqv, fai zoux weic yie duqv njoux liuz daaih. Fin-saeng loc gorngv mbuox mbuo nyei zeiv, ih hnoi mbuo daaih naaiv naaic duqv njoux liuz daaih, mv zeiz daaih duqv njoux aqv. Duqv njoux liuz daaih eix leiz se duqv njoux liuz aqv, daaih jorm daaih houc daaih ceng Yesu nyei. E^fe^so Zingh, Baulo laengz zingh gau wuov deix. Yie peix fuc gau, maaih ziex dauh nyei loz-hnoi nyei doic juangc jienv laangz yiem Janx-Laauv deic-bung, nqa'haav mv buatc ninh lauh, aengx mingh taux ninh mbuo jiu-baang mingh buatc ninh cuotv daaih fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh gau. Ninh fungc ndongc naaic hnangv nor haih jangx duqv taux gorngv daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Baulo gorngv yiem naaiv E^fe^so naaiv oc, gorngv i yiemc ninh gorngv, Weic naaiv yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Daauh dangh nyei hnamv bun mienh siangx a'hneiv mbuo nyei. Daauh dangh meih mv ndortv nyei ziangh hoc naaic, daauh dangh meih hnamv yie nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh muangx haiz yaac a'hneiv meih, a'hneiv meih, oix meih zoux jaa, zoux jaa. Naaiv se Baulo laengz zingh gau E^fe^so jiu-baang. Yie laengz zingh, yiem yie duqv haiz gorngv mbuo naaic maaih mienh sienx Tin-Hungh longx, maaih mienh gan Tin-Hungh nyei leiz, yie gengh haiz zanc daux gaux, haaix zanc yie jangx jienv mbuo gengh haiz orn hnyouv gau. Ih zanc corc yiem jienv hnamv nyei ziangh hoc nyei oc. Aav dangh buatc camv jienv mingh oc. Hnamv nyei ziangh hoc, Baulo buatc wuov deix sienx liuz Yesu guangc liuz mienv, za'gengh zoux, za'gengh sienx. Mv zeiz haaix zanc mbienc naaiv mingh cuotv, haaix zanc mbienc naaiv mingh zoux, mv mbienc naaiv mv zoux. Zien-zien sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv ih hnoi haiz mv fangx mbienc nor yie mv mingh. Mv zeiz ndongc haaix la'nyauv mv baac meih dorh daaih la'kuqv Tin-Hungh mingh, mv mingh fu-sux Tin-Hungh wuov. Leiz-baaix hnoi oix zuqc nzox ga'naaiv, njang hnoi oix zuqc zoux gong. Leiz-baaix hnoi mv mingh cuotv. Maaih nyei, haiz jiex nyei. Aav dangh zoux leiz-baaix zoux daaih nzox duqv nyei. Ziouc gorngv ih zanc mienh zoux leiz-baaix ziouc meih nzox meih lui-houx aqv. Ih hnoi haiz hnyouv mun taux dongh meih ndortv meih nyei hnamv wuov hnangv nor maah. Zinh ndaangc yie buatc meih hnamv Tin-Hungh nyei, ih zanc meih fungc kungx hnoi leiz-baaix hnoi meih nzaaux naaiv nzaaux wuov gorngv. Mv nyungc mienh naaiv dongh mbuo gorngv zoux leiz-baaix naaic, ninh ganh mingh mv taux Tin-Hungh nza'hmien, mv duqv hluo Yesu, hnangv wuov dauh dorc nor daaih hluo Yesu lui-juoqv. Ninh yiem go nyei mangc hnangv nyungc. Mv guen mv goux mv zeiz mbuo nyei sic, yiem go go nyei mangc hnangv. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh, zien-zien hnangv Baulo laengz zingh jiu-baang, norm jiu-baang mienh, zien-zien aac, mingh zoux leiz-baaix naaic oix duqv hluo zuqc Yesu nyei lui-juoqv. Yie mv zeiz mingh mangc ninh mbuo dorh nzung, mv zeiz haih gorngv California mienh daaih. Yie oix mingh weic fu-sux. Aamen. Yie oix mingh weic fu-sux, yie oix mingh weic zoux kuv sic. Yie mv daaih hnangv daauh dangh sienx daaih nor, yie mv maaih a'hnoi ih hnoi. Yie mv gorngv daauh dangh hnamv, ih zanc mv hnamv, mv maaih naaic, weic zuqc yie haaix zanc duqv hluo jienv Yesu yiem. Yie haaix dauh Janx-Taiv zunh doz ninh cuotv norm hoc-dauh gorngv, 2 ki lo jauv nyei Giduc mienh. 2 ki lo jauv nyei Giduc mienh se go haic oc. Ih hnoi yie mbuo yietc zungv zamh fai ndorqc gaax mbuo naaic, hnangv Baulo fin-saeng gorngv oc, ndorqc gaax mbuo ganh naaic leih Yesu, leih Tin-Hungh naaic, 2 ki lo fai yietc ndorqc hnangv fai duqv hluo Yesu mi'aqv. Daaih taux zoux leiz-baaix, a'ndorm mbuo leiz-baaix ziangh haaix jiez gorn ziangh haaix baac, yie mbuo a'ndorm 10 mong jiez gorn, 11, 12 mong keng deix baac mi'aqv. Mingh liuz nzuonx daaih, aeqv, nzuonx daaih loh. Mv guen mv goux mingh wuov mingh muangx mienh, mingh mangc mienh, ga'ganh nyei hnyouv daaih mv duqv zipv Yesu daaih, la'guaih mingh wuov mingh mangc gaax ninh mbuo hnangv. Dongh mv nyungc mienh naaiv daauh dangh hnamv nyei, nqa'haav bungx ndortv hnamv mi'aqv. Mienh muoz naaiv longc jienv haic. Daauh dangh hnamv Yesu nyei, mv baac nqa'haav bungx ndortv mi'aqv, weic zuqc ninh oix mingh mangc gaax mienh zoux leiz-baaix hnangv, mv zeiz ninh ganh oix zoux leiz-baaix. Ih hnyangx haih gorngv maaih ziex dauh nduov Taiv-Guoqv nyei, ganh norm guoqv nyei mienh daaih zunh doz, yie oix mingh mangc gaax naaic m'jiex wuic ih hnyangx haaix dauh fin-saeng daaih zunh doz. Yie ganh naaic mv oix mingh, baac mienh heuc yie mingh, fai yie oix mingh mangc naaic hnangv, mv zeiz mingh zipv Yesu. Baulo laengz zingh E^fe^so mbuo maaih waac camv gorx caux jienv hoqc naaiv, mv baac mbuo buatc deix naaiv oc, gengh a'hneiv haic. Mbuo nyei muoz-doic haaix dauh sienx liuz Yesu, mbuo buatc mbuo haiz a'hneiv gorx. Haaix zanc daux gaux mbuo yaac gorngv taux ninh, mbuo yaac laengz zingh gorx ninh. Yie sienx gorngv dauh dauh hnangv nor. Mv nzunc bieqc da'nyeic norm gorngv hnamv mangc gaax oc. Jangx mbuo doqc sou gorngv hnamv mangc gaax. Hnamv mangc gaax, ih zanc meih ndortv ndongc haaix go, ndortv nyei ziangh hoc, zinh ndaangc ndongc wuov hnamv maaih aax haaix nyungc yaac hneng-hneng jiex mingh, hneng-hneng jiex daaih. Bun duqv dauh mbopv yaac hneng jiex daaih caux jienv zoux nyanc. Mv baac duqv dauh mbiauz hneng jiex mingh caux jienv zoux nyanc. Ih hnoi zoux hingh ga'naaiv sekv nzieqc nyei. Buonv duqv njiec yaac mv haiz mbuox yie. Haaix nyungc ga'naaiv nqaeqv jienv meih ndongc naaic hnangv nor? Hnamv mangc gaax oc. Maaih haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh gorx-youz, laengz zingh gorx-youz, buangh gorx-youz, mv baac mv hnoi ndortv ndongc naaic go. Da'hmz wuov oc, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc naaic go. Mbuo zoux bun ganh dauh ndortv hnyouv fai mbuo ndortv hnyouv ganh dauh naaic, zoux bun mienh za'gengh oix nyanc ndie daic aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, mv baac mbuo zoux bun ninh ndortv hnyouv mbuo. Tin-Hungh mv nyanc ndie daic mv baac ninh ndongc haaix hnyouv mun mbuo. Daauh dangh meih hnamv yie nyei, zoux hnyouv buatc meih za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux, za'gengh fu-sux, za'gengh mingh, za'gengh zoux. Mv baac ih hnoi meih zoux deix hnyouv hnangv mbuo gorngv laanv sin laanv ix. Yie zuotc Janx-Taiv waac daaih gorngv เช้าชามเย็นชาม wuov. Haaix nyungc eix leiz mv bei? Daaix corc gorngv a'ndorm mingh, a'ndorm mingh yaac duqv nyei, hitv hmuangx mingh yaac duqv nyei, mv baac mv zeiz nyei sic wuov oc. Haaix zanc faang mbienc naaiv mingh oc, mingh cuotv naaic, mingh wuic fih hnangv nyei. Mv nzunc mbuo mangc taux ndortv nyei ziangh hoc, Yo^han, fiev Yo^han Sou gorngv taux wuov deix Faa^li^si, dongh wuov doix-dekc Yesu wuov deix mienh. Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Yie ndaam yie nyei Die nyei mengh daaih mv baac meih mbuo maiv zipv yie. Se gorngv maaih ganh dauh ndaam ninh ganh nyei mengh daaih, meih mbuo oix zipv ninh nyei. 44, meih mbuo a'hneiv duqv mienh ceng mv baac meih mbuo maiv lorz wuov dauh Tin-Hungh ceng meih mbuo. Wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor haih sienx yie? Mengh gorngv orqc, mienh muoz, yie ndaam jienv yie nyei Tin-Hungh nyei mengh, Yesu, daaih taux mbuox meih mbuo, mv baac meih mbuo buatc gan yie naaic mv lamh longc. Gan seix zaangc gauh maaih lamh longc ziouc gan seix zaangc. Mbuo hnangv nor haih sienx yie laah? Buatc seix zaangc gauh maaih mueiz naaic, mbuo hnangv nor haih sienx yie? Yie gorngv nzunc yie naaiv mienh forv, yie haiz อาจารย์ John gorngv, tov zuiz, ninh longc mv joux waac, yie longc naaiv. Se gorngv haiz liuz mv dungx la'kuqv. Ninh gorngv taux mv za'gengh sienx Yesu mienh aqv, buatc baamh gen nyei maaih jaax-zinh, buatc nqaiv benx jiem, buatc jiem benx nqaiv, hanx ki benx kamv. Yesu daaih taux meih mbuo mv zipv, dengv yie nyei Die daaih taux mbuo mv zipv yie. Mv baac haaix dauh nzuih mbiaangc, haaix dauh guai, haaix dauh haih gorngv-baeqc nor, mbuo hiuv duqv mv dauh haih ceng mbuo nor, mbuo ziouc mingh caux ninh mv lorz Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv sienx Tin-Hungh. Sienx Yesu mv zeiz zoux a'nziaauc. Sienx Yesu za'gengh sienx, mv maaih hnoi gorngv ih hnoi haiz namx haic. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh mbungv ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maaih tuix bouh. Gengh nyei laengz zingh, se gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv buatc jienv naaiv mingh orqc. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Orqc, gorngv taux hnamv nyei jauv se maiv zeiz benx a'nziaauc nyei jauv. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh se maiv zeiz benx a'nziaauc nyei jauv nyei a'leiz za'gengh nyei sienx. Hnamv Ziouv Tin-Hungh maiv zeiz guaih gorngv hnangv. Mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv mbuo hnamv Ziouv? Orqc, maaih dauh a'nauz naaic, yie fiev nzaangc mingh naaic, yie buatc ninh aengx fiev daaih orqc, ninh gorngv, O, yie hnamv daaih meih nor hnamv Ziouv nyei. Naaiv orqc, laengz zingh haic weic nor gengh orn nyei hnyouv haic. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo buatc mienh hnamv Ziouv naaic, mbuo haiz a'hneiv gauh aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo yaac zieqv duqv gorngv ninh mbuo naaiv dauh naaiv hnamv Ziouv. Maaih deix mbuo buatc mienh hnamv Ziouv naaic, mbuo haiz oix hnangv ninh nor hnamv Ziouv, zeiz nyei fai? Yaac buatc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv caux naaic dauh mienh dongh wuov gengh nyei hnamv Ziouv wuov, buatc ninh gengh maaih njien-youh haic. Gorngv taux njien-youh se mv zeiz gorngv weic meih maaih nyungc-nyungc nzengc, maaih cie, maaih biauv, maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc, meih gengh maaih njien-youh haic. Naaiv orqc, maaih deix mienh muoz-doic mbuox yie gorngv, O, yie yiem naaiv se gengh nyei kouv haic nyei deic-bung. Orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo yiem haaix, mbuo gengh nyei hnamv Ziouv. Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo, bun mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo gengh nyei maaih orn-lorqc nyei hnyouv gauh camv jiex dongh wuov maaih ziex dauh yiem wuov njien-youh nyei deic-bung. Laaix njien-youh yaac hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo leih go Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo maaih nyaanh camv, maaih biauv, maaih cie, oix mingh nziaaux haaix yaac mingh duqv, mv baac maaih ziex dauh nyanc ndie daic. Nor naaiv orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo yiem haaix mv longc jienv, longc jienv ih hnoi oix bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor. Yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih a'hnoi yie duqv heuc gorngv waac caux nyei doic nor orqc, yie mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Yie gengh nyei a'hneiv haih buatc ninh gengh nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh. Orqc, ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv zinh ndaangc. Naaiv orqc, naaiv ninh gorngv caux zinh ndaangc nor, ninh benx dauh dongh wuov oix gorngv waac zanc, oix gorngv waac-huv. Ih zanc nor ninh haiz mienh gorngv waac-huv naaic ninh haiz zungv muangx maiv duqv. Nor orqc, liuz ih hnoi yie gorngv waac caux dauh gux, ninh duqv 80 lengh hnyangx. Nor ninh gorngv ndorm-ndorm ninh jiez sin daaih daux gaux doqc Ging-Sou yietc norm ziangh hoc. Naaiv norm ziangh hoc benx ninh nyei orn-lorqc haic nyei ziangh hoc, benx dongh wuov ninh a'hneiv haic nyei ziangh hoc. Ninh gorngv se zinh ndaangc ninh mbenc Ging-Sou, ninh hiuv duqv Ging-Sou longx weic njaaux mienh. Mv baac ih zanc biei biaa hnyangx jiex daaih naaiv, weic ninh maaih baengc daaih nor, ninh mv haih njaaux mienh, ninh yaac duqv 86 hnyangx aqv. Ninh gorngv ninh doqc Ging-Sou ninh gengh nyei buatc ganh nyungc haic. Naaiv orqc, nor Ziouv Tin-Hungh njaaux ninh camv haic. Nor yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh buatc naaiv gux ninh gengh nyei maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Orqc, ninh nyei hnamv corc benx daauh dangh nyei hnamv. Nor orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zanc-zanc nyei maaih daauh dangh nyei hnamv bun Ziouv. Nor orqc, hnangv naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi orqc, bun mbuo longc deix ziangh hoc bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei hnamv ndortv njiec fai camv faaux. Se gorngv camv faaux, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih aengx hnamv camv jienv faaux. Orqc, se gorngv ndortv njiec nor, gaanv jienv bouh faaux. Mv dungx bun ndortv jienv go jienv mingh. Gorngv go jienv mingh nor, lorz mv buatc mi'aqv, go jiex ndaangc mi'aqv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Se laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv muangx hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz caux jienv yie yiem naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Naaiv mbuo aengx buangh jiex oc. Mienh daaih ndortv naanc diex kouv corc sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx. Gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mv baac maaih diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngh maaih luoqc norm waaic laaih hlopv jauv. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex, zuqc mienh zoux doqc meih yaac maaih zuiz bouh. Sienx wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyauv borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv dauh dangh wuov. Mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac sienx.